Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Matedwa, mphamvu zatha. Mulungu wakumwamba akutonthozeni. Pepani kwambiri, pepani ampingo, pepani a president a Malawi Professional Boxing Board amene muli nafe pompano, komanso bungwe lonse la boxing kuno Malawi. Pepani, pepani a shadow MP adala lino, Bambo Chiwani, ma shadow councillors, akuluakulu a chipani amene muli pano, advisor a President Professor Peter Mutharika, Mayi Nachuma, akuluakulu onse a region, district komanso chipani chonse kuno. Pepani ogwira ntchito za boma, a business nonse muli pano, anzawo komanso abale onse kuno, pepani. Ine ndayima pano kuyimirira mtsogoleri wa chipani cha DPP omwenso nda former President Professor Arthur Peter Mutharika. Iwowa andilonga mawu mkamwa mwanga. Mawu amene andipatsa ndiopepesa kubanja lonse kuti pepani kwambiri. Akanakondwa akanakhala nanu pano, koma chifukwa monga tikudziwa, dzulo anali ku Lilongwe kupereka ma nomination papers, sanathe kubwerera kuti adzafike malo ano, koma akubwera nanu limodzi. Ndipo pobwera sanangondisiya chabe, koma anandipasiranso chipepeso. Andipasa chipepeso chokwanira 1 million kwacha kuti tipepese kubanja. Mulungu akutonthozeni kwambiri. Iwowa anena zambiri zabwino za Bambo Chilenje, nakuti anali mmodzi amene akhala akuwafunira zabwino, amene akhala akuwapatsa support komanso malangizo. Bambo Chilenje achoka mu nthawi yovutitsitsa kwambiri imene Professor Arthur Peter Mutharika akanafunabe nzeru zawo. Mzimu wawo uwuse mumtendere. Komanso mundilole ndilimbikitse banja lofedwa ndikuthokoza chifukwa cha ntchito yabwino imene mwayigwira, inu ana, abale, makamakaso Bambo Mike, polemekeza bambo anu. Mulungu akudalitseni kwambiri. Ife akuchipani kwathu ndikulira komanso kudandaula kutero kuti achikulira akamachoka pakati pathu chonchi, ndiye kuti mphamvu zimatichepera. Atichokera mu nthawi yovuta, mu nthawi imene tili pa nkhondo yolimbana ndi kuchotsa boma limene likutizunzira anthu kudera muno, mu nthawi imene tikuthamangira ku 16 September kuti tikayike boma lina loti liyaphula Malawi pamoto. Koma poti ndi chifuniro cha Mulungu, Mulungu yemweyo atithandiza, atipasa mphamvu ndipo tikafika kumene tikupita. Mulungu akutonthozeni, Mulungu ayime nanu. Zikomo nonse chifukwa cha mathandizo anu komanso kubwera kwanu. Mulungu akudalitseni. Zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.